Jarabe natural y casero para la tos seca. La tos seca no solamente se sufre en épocas de frío. Muchas personas la padecen a menudo, a veces a medianoche, lo cual les impide tener un descanso reparador. Descubre en este artículo cómo puedes preparar de manera muy sencilla en casa este jarabe natural para prevenir y tratar la tos seca. Las ventajas del jarabe natural. Si nos decidimos a preparar un jarabe natural en casa, veremos que no es complicado y, además, podremos elegir los ingredientes que más nos gusten y nos convengan. De este modo, también podremos evitar los azúcares o edulcorantes que contienen muchos otros jarabes. Estos pueden ser contraproducentes para curar la tos seca de manera definitiva, así como para la salud en general. Ingredientes. A continuación detallamos los ingredientes que necesitamos para elaborar este jarabe natural. Zumo de uva. Debemos hacerlo nosotros mismos, con uvas ecológicas que incluyan su piel y su semilla. Si no tenemos licuadora, podemos batir las uvas con un poco de agua y después de colar el zumo. Jengibre. Esta raíz exótica no puede faltar en este jarabe. Además tener propiedades antiinflamatorias, también nos aporta todo el calor que necesitamos. Usaremos jengibre crudo rallado. Limón. Las frutas cítricas contienen muchos nutrientes beneficiosos para cualquier enfermedad. Su contenido en vitamina C, en especial si usamos la piel, apoya al sistema inmune y nos ayudará a combatir la tos seca. Naranja. Las propiedades de la naranja son parecidas a las del limón. También usaremos la piel, por lo que tanto el limón como la naranja deberán ser ecológicos. Yantén. Es una planta medicinal que ayuda a suavizar nuestra garganta y la mantiene hidratada para evitar que se reseque. Malva. Las flores de malva actúan de manera similar a las del yantén. En ambos casos usaremos la planta seca. Cebolla. Nos puede sorprender que uno de los ingredientes sea la cebolla, pero no podemos dejar de añadirla, ya que sus propiedades para eliminar la mucosidad son muy potentes. La añadiremos en poca cantidad y su sabor quedará muy disimulado. Pimienta de cayena. Usaremos solamente una pizca, ya que esta especia es muy picante. Esta nos ayudará a eliminar mucosidad. Miel de abeja o miel de caña ecológica, ayuda a combatir infecciones. Recomendamos conseguir una miel ecológica. Esta no ha sido sometida a altas temperaturas, por lo que mantiene todas sus propiedades. Necesitamos. En una cazuela pondremos los siguientes ingredientes y cantidades. Un vaso grande, 250 ml, de zumo de uva casero. Unos 20 gramos de ralladura de jengibre fresco. El zumo y la piel de un limón ecológico. El zumo y la piel de una naranja ecológica. 1 vaso, 200 ml, de infusión concentrada de yantén y malva.
media cebolla cortada en trocitos pequeños, una pizca de pimienta de cayena en polvo, 5 cucharadas soperas, unos 90 gramos, de miel ecológica de abeja o de caña. ¿Cómo lo elaboramos? Una vez tenemos los ingredientes del jarabe natural listos y preparados, lo pondremos todo en una olla y lo dejaremos cocer a fuego muy lento, para que el líquido se vaya concentrando cada vez más. Lo dejaremos hirviendo durante aproximadamente 1 hora, aunque podemos probarlo para valorar si lo queremos más o menos concentrado. Lo importante es que hierva por lo menos media hora. Tras dejarlo entibiar, lo introduciremos en un frasco de cristal que podamos cerrar herméticamente. Finalmente, lo guardaremos en la nevera. ¿Cómo lo tomamos? De manera preventiva podemos tomarnos una cucharada sopera en ayunas. Para tratar el problema tomaremos una cucharada sopera media hora antes de cada comida. Si por la noche nos despertamos por culpa de la tos seca, también podemos tomarnos en ese momento medio vaso de agua caliente con una cucharada sopera del jarabe. Las personas que tienen trastornos digestivos, si les resulta demasiado fuerte, pueden mezclarlo con agua tibia o con una infusión de té verde o rooibos. Recuerda acudir al médico para que te evalúe si la tos seca es persistente.